Kedamtang 2021 aningkan ason ke-ongdung ahavar along so kacho-e longle asonsi penang aningkan lethot ta Bokajan LA constituency angkang penang adim along hidi so kacho-e longledetji si angring thetanglo. Kedamtang 2021 aningkan ta Bokajan LA constituency angkang penang adim along ke hidi so cho-edun longledetsi mo ruilo. Laso so kacho-e longledetji abang ke angsong pen arve alang akenangsot. Arve kejangbomlo. Seta arve kethe pen hidi alang inglumledet ajok ta isilo. Lapen langroi alang irrigation anordong lapen boring alang avarsai ta ave. Kedamtang aningkan pen inglong ajeng arve jang seta langroi kavedet ajok langroi alang hidi along an nangle un-edetlo. Athe sangti kiphur atum akele kilit parpik pen ajok langroi alang jeng anta hingno thailo. Ningkan hini aphrang ke langroi kemesen pen ajok aroi alang hidi an nanglepo, hidi sok chotiki longrentilo. Seta chuning pen pen penang abang ke phan 60 sai chotiki arat atum ke mo ruilipo. Karbi Anglong Live kelang atum aphan kardom pajirlo. Non neli kedo ke dak Bokajan LA constituency angkang mate dak Balipathar ahavar along. Pini nanglitum aphan neli nangkepaklang ponji pachiniji ninghang ke lahenlo. Je dak Balipathar ahavar along Bokajan LA angkang angbong National Highway 39 atovar krongput atovar arvi lapen ar-e. Kedamtang penang aningkan pen ladak penang arat atum hidi sok chotiki pen lapuson isi kelang me theklonglo, penang an atum kedam tovar kedam kevang atum lasonsi keningje ponpon je sok ke-e aporlo pulote arvi ar-e nathu isi sok katiki pen ajok kelang mesen lapuson isi a-scenery mate angthek lapuson thek ponlonglong pen ajok monit atum penang an aning kacheparong lapen kero lapen penang an atum ke kelang lason dolo. Te bonsitame non abang ke pini nanglitum aphan pachiniji pu alam abang ke lahenlo, je kedamtang chuning pen pining aningkan lap jasemet Bokajan ahavar labang Balipathar ahavar along angsong pen arve alang kavedet pen ajok lapen langroi alang kavedet pen ajok lapen ladak boring haihui kavedet pen ajok irrigation alangroi canal avedet pen ajok ladak chuning pen pining ladak sai chotiki longledetlo. Lasi non kachari Karbi Anglong Autonomous Council BJP sorkar atum labangso aphuthak lang charira saideng asonte mesenji. Kali pulote aningkan ningkan ta labangso Paklangso, Balipathar, Dilaujan, Japralangso, Silonijan, Hidipi, Dillai ahavar malong ke kerengji aphan sungkrungpo. Athe Bokajan LA constituency angkang ke ke-ongdung arat atum ke chotiki pensi kedo saidi. Lasi prapjin pen kevangji arni aphrangsi chotiki arat akesung pen kejokji aphan saideng te mesenji pusi thekre muchot atum ningje. Lasi aphrangsi langroi alang kelongji aphan langroi selam nangji. Irrigation lapen boring avarsai kelongji aphan ta saideng pon nangji abang akenangsot binonglo puta thanpon. Isi langdam sinang, Hanjanglangso ahavar along abang ke haladak abang ke irrigation lapen langroi alang kedokok pen ajok penang atum haladak non sai chotiki longlo, hidi sitame chili chovar pen non ke-eji dokdok lapuson nelitum thek ponlonglo. Sitame jasemet ladak Hanjanglangso pen nangparplot dak Paklangso lapen Balipathar, Dilaujan, labangso ahavar Japrajan, labangso ahavar abang ke ke-ongdung atum non an sitame sok chili an tame chovar longlelang. Sok kacho-e long abang ke aphi alamlo. Lasi alanglitum pen nelitum kachini pon ateng ke lasonlo, je kopi apotsi lapuson kheti kechoklem longdet ma, jasemet isi abang ke lalo, angsong pen arve alang kavedet apotlo, lapen avoiphit pen adunthu abang ke sorkar pen jitu kheti aphan akerap kepipon labangso irrigation alangteng ason, lapen ladak boring alang ke-epi ason, lapen ladak kaprek kaprek avarsai lapuson avedet pen ajoksi non pini an sitame latum sai chotiki longledet. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.